Ơ ơi yă, amĭ ama, adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai, hrơi năm, tŏ tui hrơi Khua tal dua amăng hrơi Paskha thŭn đăo C. Hră Yôhan črăn 14, glông 6 truh pơ 14. Anai tơlơi klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Yôhan pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ñu: Kâo pô yơh jơlan hăng tơlơi sĭt, tơlơi hơdip, ƀu hmâo hlơi ôh dưi nao pơ Ama, plă ƀu tơkê ôh pơ Kâo. Tơdah gih thâo Kâo, gih thâo mơ̆n Ama Kâo. Mơ̆ng anai ƀing gih thâo Ñu hăng ƀuh laih Ñu. Philip laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, pơƀuh bĕ Ama brơi kơ gơmơi đa, hơnŭn djŏp yơh kơ gơmơi. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Sui thŭn yŭn blan laih Kâo dŏ tŏm gih, samơ̆, ơ Philip, ih ƀu thâo krăn Kâo ôh hă? Hlơi ƀuh Kâo, ƀuh laih Ama. Hiư̆m ih laĭ: Pơƀuh bĕ Ama brơi kơ gơmơi đa? Ih ƀu tui gưt ôh hă? Kâo dŏ amăng Ama, hăng Ama dŏ amăng Kâo hă? Tơm hiăp Kâo laĭ kơ gih, ƀu djơ̆ Kâo laĭ mơ̆ng Kâo pô ôh. Samơ̆ Ama yơh pô dŏ amăng Kâo, mă bruă Ñu. Đaŏ gưt bĕ kơ Kâo, Kâo dŏ amăng Ama, hăng Ama dŏ amăng Kâo. Plă ƀu tui anŭn, đaŏ gưt bĕ kơ yua kơ tơm bruă anŭn. Sĭt biă, sĭt biă, Kâo laĭ kơ gih: Hlơi đaŏ gưt kơ Kâo, tơm bruă Kâo ngă, ñu amra ngă mơ̆n. Hăng ñu amra ngă tơm bruă prŏng prin hloh kơ anŭn dơ̆ng, yua kơ Kâo nao pơ Ama. Hăng hơgĕt gih rơkâo amăng anăn Kâo, Kâo amra ngă brơi. Đah mơ̆ Ama dưi ư-ang amăng Ană. Laih anŭn tơdah gih rơkâo hơgĕt hơgĕt hăng Kâo amăng anăn Kâo, Kâo amra ngă brơi. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh, ơ adơi amai adơi ayŏng, neh mĭt wa kiăng khăp. Sĭt amăng hrơi anai, hră ơi Yôhan ñu ngă gơ̆ng brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh, amăng tơlơi hơdip ƀing ta, yua kơ kaih amăng tơlơi đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai. Yua kơ dah Yêsu Khua yơh ñu djai hăng hơdip glaĭ, ñu ngă gơ̆ng kơ bơngač hăng tơlơi djai. Ñu sĭt biă, ñu ngă gơ̆ng hăng tơlơi sĭt, yua kơ dah ñu Ană Ama Adai sĭt nik. Yua kơ dah tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta kaih đơi kơ amăng tơlơi đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai. Yua kơ ƀing pô ƀu đaŏ gưt anai, yua kơ dah ƀing pô đuaĭ tui mơ̆n, đuaĭ tui ñu, pô kiaŏ tui hăng Yêsu Khua, tui hăng Yêsu Khua amăng mơ̆ng đă đưm ră hlâo adih, pô ba hiăp Adai mơ̆n, samơ̆ ƀing ñu kaih hăng tơlơi đaŏ gưt. Kar hăng ƀing ta tŭ tă anai tui anŭn mơ̆n, ta jing sa čô ană Ama Adai mơ̆n, ta jing amăng tơlơi đaŏ, ta ƀuh hră hiăp Ama Adai. Anŭn yơh ngă gơ̆ng brơi kơ ƀing ta. Tơm hiăp anŭn ngă gơ̆ng brơi kơ ƀing ta kiăng ta thâo, ta ƀuh, ta tui gưt, ta ngă tui. Djŏp bruă hơgĕt ta ngă hăng ta rơkâo mơ̆ng Ama, ta rơkâo mơ̆ng Yêsu Khua, plă ta ƀu rơkâo mơ̆ng Yêsu Khua ôh. Ta ƀu găn nao hăng ta ƀu tui gưt, ta ƀu nao pơ Yêsu Khua. Sĭt amăng tơlơi anŭn ta ƀu dưi nao pơ Ama ôh. Tơdah ta tui gưt kơ Yêsu Khua, tui gưt kơ pô djai laih hăng hơdip glaĭ, tơlơi anŭn yơh jing ta dưi nao truh pơ Ama, lơ̆m hrơi tuč rơnuč ta djai. Lơ̆m ta djai ta nao hăng tơlơi bơngač, hăng tơlơi hiam. Ta đuaĭ tui hăng gru hiam tơpă hăng Yêsu Khua ñu pơtă brơi glông sơlian. Laih anŭn ñu djai hăng hơdip glaĭ, kiăng ta thâo ngă gơ̆ng brơi kơ ƀing adơi amai adơi ayŏng. Lơ̆m ta amăng tơlơi anai, amăng Philip ñu laĭ: Ơ Khua, pơƀuh bĕ kơ gơmơi, brơi kơ gơmơi đa, djŏp yơh kơ tơlơi kơ gơmơi. Laih Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Sui thŭn yŭn blan laih gih dŏ tŏm Kâo, samơ̆ ơ Philip, ih ƀu thâo krăn Kâo ôh hă? Anŭn yơh Yêsu Khua ñu pơƀuh laih amăng tơlơi bơngač rơđah, samơ̆ ƀing pô đuaĭ tui, tui ơi Philip ñu ƀu tui gưt ôh, ñu sui thŭn yŭn blan ñu đuaĭ tui, samơ̆ ñu ƀu thâo lơi. Ană Khua Khua Yang Adai yơh, dŏ hrŏm tŏm, samơ̆ ñu kăn thâo. Tui anŭn mơ̆n ta tŏ tă anai, ta kiăng thâo ƀuh rơđah, ta thâo kơjăp, ta iâu laĭ bĕ, ta trŭn bĕ hăng tơlơi iâu laĭ đah mơ̆ Jua Ama Adai ñu dŏ tŏm ta, đah mơ̆ Yêsu Khua tŭ dŏ nanao amăng pran jua ta, hăng tơlơi hơdip ta. Amăng rĭm hrơi, rĭm mông, rĭm mơnit, kiăng thâo tơlơi iâu laĭ, tŭm tơlơi anŭn ta djăp yơh, amăng tơlơi iâu laĭ anŭn kiăng kơ ta ngă gơ̆ng kơ Khua Yang ñu, Ană Khua Yang ñu djai hăng hơdip glaĭ. Anŭn yơh abih bang ƀing ta, ta lơ̆m ta rơkâo, ta ngă tui, ta rơkâo mơ̆ng anăn Ană Khua Yang Adai Yêsu Kristô Khua. Anŭn yơh ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, amăng mông anai, hrơi anai, ta hmư̆ hăng hră hiăp anai, jing ta thâo ngă gơ̆ng kơ tŭm tơlơi anŭn kơ bơni hăng pơpŭ ang kơ Khua Yang Adai.